Yesu yangh jienv jauv mingh, buatc dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh. Sai-gorx mbuo naaic Yesu, Sai-Diex aah! Naaiv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh, se laaix ninh ganh nyei zuiz fai laaix ninh nyei diex maac nyei zuiz? Yesu dau, Ninh m'zing maengh maiv zeiz laaix ninh ganh nyei zuiz fai ninh nyei diex maac nyei zuiz. Ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv dauh mienh nyei sin biux mengh cuotv daaih. Maiv gaengh hmuangx mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh zoux duqv gong. Yie corc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, yie zoux njang ziux baamh gen. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh tuiv wuom-nzuih wuov ndau, caaix benx